Talofa o aua tamua mai e pia, au si mai whaafonga. I le fono tele le pulenga o tulisi Samoa mana paanga. Tali malo ma le au fai o loa ai o business tulisi po tangata ta whao mai. Le ana usui ai le tanoa, po le faltali malo le tanoa tu stala, i le tai au le soe pe on saunoa le fiongal tamaitai office sili, le sunga pati vaine pe tai a te vita, le mafua anga o nei maftanga, malona taua, ai o whaafi tauli o lo mata i tua i nei mo le anga i luma, o le afo i ala ngā tupil tamau a inga o Samoa. Se avanoa le lei lea e o mai whaatasi o mai le matou ati nai, o whiloa ai i a mawhaasoa foi. I tūlanga po isu foi aoro o lae lau te whaafia ngai i taimi nei. Ai mai se lava i le taimi lea whatua o mātua wha mai o le koviti. Ele i alo lava le tala noa al tamaita i pule i tūlanga wha ale tonu lo iai whale tali malo le taimi nei a Samoa. Ma whaafi tauli e pe o whale tali malo la tau tele o mawhai o na whaamali eina tūlanga anga wa. E la tau te tali nai ni malo e pe o tangata Samoa ma tūlisi ta whawhau mai. O iai lava ia whale tali malo o lo te tala le taimi nei ai le i o le tūlanga e te tau ona iai e tali ai na ai e tangata ta whau mai. E le i o fo inisi lunga standards le te tau ona iai. Na iai ai le ia o mai wha mai. Walia e fo'i mai le whaata singa lea le au whai whale tali malo leisi mafuanga o le whaatu ai o na maua sosoani ato le malo. E pe on sauno ailo na office sili o lo tau fiofia lai Sene pisinisia se vaenga ona o aia inga ale office o tupe maua e ta tauna whaamalie. Tele o nisio pisinisi o lo o tau fiofia le maua ino lato lai Sene pisinisi ono iei fo inisio o requirements o iei nisi lea o lo mana o mia mai le office o tupe maua o lo o tau mia ai le vave o na maua le tūlanga. Elena o fale o loa, fale ainga, mangaluenga le malo wa afia le uti o tangata anga wa am tangata whai ngaluenga. Talu, le tuli e o tātou tangata o le tupe vave matutongi le e maua ngaluenga wha vai taimi i atunu ua mautu tamau ainga. E pe o New Zealand ma Australia. Ai ua moli mawina fo el office sili o le pulenga o tulisi o leisi fo ile na fianga ua iai nei i ale lato au aunanga o le mingi atu o tangata whai ngaluenga i ngaluenga wha vai taimi. O to telo tangata whai ngaluenga tono la tina e ma watu nisi ngaluenga o la tino mau. Misa lava ya tunu o ye whaatino ai le scheme lea. Le fionga i le ofisa sili o le pulenga o tulisia Samoa pati vaine peta i a te vita. Ai talato e tuli loa e o mai nei ele aini molianga a leo. Ua whaia whaasanga i a fianga o pasila o pasese lua. Lea na la vevea, ma manunu ati ngai nai se vaenga o pasese. E au fia ile pasina la vea mai leanga i sa wano i whangaloa. I lea soto na italuai, ma le pasile na la vea mai whale lima i sawa i anafi lea sumufua. Tato fsiringia le fionga suikum sina, papali i Mona Lisa tia iketi. I se talalata mai o na whalavelave tauta vale mai i saunoa. O whaamau niele o iaisa isi o maliu mai pasina le vea i sawa i anafi. Pei taia iai tama i taia lo mamawhaila na pepe na avea i lava le falmai maltamaa na whaamanu alialo na ulu. Mai sa tau fiai falmai tua sivi pe on sauno al sukum sina. O le pasi na la vea mai fale lima na nafi na e atu ilunga o lea enga e toi kifa mai i tua pe ona i saunoa. Pei tai o le pasi lea na la vea mai whangaloa tai o lo tau fia pea le ave pasi e tu sai mali poti in taunu wane i leo na nafi. E lua sulfal pasese na malanga ai le astronai, lua tasi na manunu amatonga fiti. Ai tu sai male tala le tamai leo, o lo tau fia pele li abe pasi il potu tinga aina, matina e to lua o lo tau fia fo i motonga fitinga, o le pasi le na lena la vea mai whangalua tai. Ai o lo tau fia i tua sivi, le tamai tai o mamawhaila na pepe motonga fitinga talu, o ia leisi pasese o le pasi lena la vea mai fale li mana nafi. E le polkalame lau le tio polenisia le asona nafi o sauta ofi, na fesilingi ai le malo le tunuu. I tau mafa e anga waa o na whaatau i tutonu fale inga, lea o lo whaatau watu i a onga, whaatau taia i fale a onga, peitai. O ngā tusa lea mata upu ilungo lau le tio polenisia, ma le saunoanga le fionga le minister mtanga luenga, wa onga ta longa maanga nu, le fionga seu ula yoane, i le pale mene. Ua levon whata avilo i a fuafuanga mtanga luengo a onga. E whaasa ai o na tau mawhai ta maiti mo meo sai mini, ma meo meso malie, i to tonu o lako kentin. Sa wha malo si atu fo i mtanga luengo a onga i a ta tauna iei se fruit,
ia e mwhaina ai e tamaiti i mai le aso i le aso. O le mānai ia laua fionga le amatanga. Le ai ma se a onga i le iusta ia mea. Ai whai a, e o mai taimi nei, o si i a koa le ulo sai mingi a le si unga ali i whale a onga ai e tamaiti. O le naunau ta inga o komiti, ia aua ne i a whaina whatungao, o na mailolo tau whautuanga, e toi whaatau nesi masini fo ia e whaamatoto. Au te iloia, o e taungata. A o le masini whaingofie, o le toe whaapupula tili o le whaamoe le o matanga luenga soifu malolo ina, ma le matanga luenga wa onga. Ina ia toe fo i tamaiti, e a ai ma tau sami ia e meise o tātou tangata, i mea ai malolo ina. Lau fionga whangwhetalai, o le masina lente nei sa mātou au e atu manisi min stars tō tolu, il fontanga. O le fontanga e tau o le early childhood development. I lo uma fau whai a onga na uaruma. O le mea mua le ta tauna develop a meo ta maiti, o le a onga. O le mafau na se e tea. Lo mimita i awa pea, o le a onga e ta tauna mua. Lau fionga le fonga talai ma le malo le fono. E o mane le fono, ma maua i lalo le mea i le a onga, lona tolu le a onga i lalo. O le mea nu mela mua, nutrition, mea ai tatau. O le taimi tu vai ai le atali po le afine lalolangi. O le taimi na e tatau na ta pena ai tau mafa tatau. Ina ia o mai le taimi a onga ai ma vea matangata matua. Tātou te le toi mana o mia se masini wha mata. Ia, pai watu tātou talafou mai Samoa le so lua le stu malpao le masina o mati. Ina uasia le tātou ala ata Samoa Entertainment TV. Le padital malon neo le bai moana seaside lot. I le api onga wa sau sabai. Ia mo ta kaonga o le bayaso. Ta malanga Samoa. Ia me se pu tātou oro alalam papa au Samoa. El tātou telefoni le na. Ono. Valu lima valu tasi pao. Ia po le ono valu lima, pitu ono, lua iba pa lua. Tato o penga vela, ia mete le sunga le pule o sale i moa ba ai. Mata ngofia nei fatel malo. Mata ngofia tu tonu ai lunga le sani, le malu o le ea ma le sabili. Ia lenga te leo o lanto pale, masaina e malolo iai e lunga tonu o le sani ia ala o na yata ia na puina mai tanto wala ata Samoa Entertainment TV por kalam foi ma fuanga le malanga atu masia ia le tanto tunu Samoa ia man fu le bai mana seaside lot le pio ango a sau telefoni o lo ilunga le tanto screen lima baltasi pa o fitu ono lua iva pa lua pai wa kwela yang tanto kalafo le nei aso le so lua le pun malpa masi ya mai le pia nga o a sau sabai ya tanto kalafo baya so tasi de lua ame Sene tan yelo ya pa pea ma Vili Tulimatala tanto pelo ila so tayo pa popongo tanto kalafo mai Samoa nei tula pa so poina le malu le pinu